Sep ciñçile gat fore, kuroil maille fot fore. Hók hotá hoó foredde yían óiye de añár mojburi. Matár mazé sul nái, matá eñrai félaiyi. Yá bade matár mazé héddi ór onorár muntú nái giyói. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoror Rohingya bái boin? Acá gorí de onorá ze ziyót asó, Allah onoráre gom raikké, alhamdulillah, mui yó gom asóm. Aijja Nur Kamal 360 channel or torfóttu onorár bái Nur Kamal. Aijja onorár muntú nái guccár sáte, afsusor sáte, ocántir sáte uggúa video loi házir óiyi. Ei video ar cúruttu ahéri foijjonto onorá hámaka sai zaiba. Ar especially zedún Cox's Bazar refugee camp or mazé añár Rohingya maa boinain, baf báiyain, bái boinain asó, ei video fottí góre góre foóñsa fán share goríba. Nur Kamal bái, tuñí aijja guccá ká, ocánti ká, en hoódde óile, giyói de rati añár uggúa báiye uggúa video clip share goijjé, Facebook or ekkán link share goijjé, aññí goli saidde, dekí ór añáttun nizoré nizor córom lager. Aziya añáráttu iín ki deká forer? Hon thaim aigiyói de? Ki ar refugee camp ot así bóli ki añáráttu iín gorá foribó? Mana mana bidecór relief háir bóli ki añáráttu iín gorá foribó? Tuáñráre ki hone force gorér iín goríbolla? No. Borbad giyói de añárar boinain. Hoddúr borbad zagi faijjé de. Afsus lage dekíyore. Giyói de háliya ziyán ekkán añáre ekkán video clip uggúa báiye añáre share goijjé, video link, aññí goli saidde, añár duwá Rohingya boin, juan juan. Mane, Hindi gan solaiyóre, rumor góror bútore, camp or góror bútore, Hindi gan sári diyóre, endilla gorí dance gorér, fíbar ítara duní zonor gar fottí ekkán hissá lorer. Iín Facebook or mazé házar házar maincé share gorér, házar házar maincé comment gorér, házar házar maincé like gorér. Like gorér de iín añárar de tuáñr báiyain, share gorér de iín añárar de tuáñr báiyain. Comment or mazé goli saiyí, hoggúa báiyain de gail diyé, ze tuille taré, ar hoggúa báiyain de háttali marer. Kiyólla, íte saiyóre moza fadde yían olla. Añára hondilla niroc zati ói giyói de. Añára ki zati accílam, ki koum accílam? 2015, 12 or age, 2016 or age, 17 or age, añárar boinain hondilla accíl, yá hondilla ói giyói. Ói ki faijjé, añárar boinaindor maa baf hoçé, noká ruke ítarare. Biccác no goríba hoilé, aññí onoráre video, ítarar video nan, music loi félaiyóre video nan deháiyum kiyólla, music or mazé copyright táibo de tolla. Indian music de tolla, music loi félaiyóre aññí onoráre ehón video gan deháiyum. So, saiyóre buzí faribá hoddúr borbad giyói añárar boinain. Hoilla borbad zargói de. Hámica gola fáçiyóre luwai fán gorí buzái. Hámica hoói, ó boinain, iín no goijjó, iínor zoriya tuáñrar ijjot zargói, añárar ijjot zargói, koumor nam hóraf ór. Añárar history gañçi sailé agor, mane, añárar itihas gañçi sailé, añárar Rohingya maiyafuain hoilla accíl, nan duniyar mazé ekkán nam accíl. Añára duniyar maincór muúntu gola thaniyóre hoitám, añárar Rohingya maiyafuain endilla fobitro de, endilla fordar bútore táke de. Zotodin foijjonto neká no de, totodin foijjonto zamai zibálla zure íba edde no deké. Hór horíye bade. En hoiyóre maincór muúntu fóhor gorí hoitám. Aijja só tuáñra iín. E boinain de keén gorér? Te onora video gán deikkó, mor murubbi ókkol, zerfaindor maa baf ókkol, tuáñra zerfaindor rukó inottú. Aziya refugee camp or mazé añára telfalor tole así buli, dukkót así buli, hostot así buli, en no deki añára forodar baáre tákim en no. En no deki añárar ijjotore Facebook social media r mazé nilam goijjúm en no. Meherbani gorí e hórkot inottún tuáñra zerfaindore tuáñra rukó, inottún tuáñra zerfaindore tuáñra mana goró. Inor zoriya koumor image hóraf ór, inor zoriya koumor bodnami ór. Añára ze age fohór gorí maincóre hoi faittám, añárar boinain endilla, añárar Rohingya maiyafuain endilla, ehón hoité corom lage. Ek sópta age añár uggúa Indiattún uggúa maiyafuaye WhatsApp or mazé nok goijjé. Regular ibá maiya boin ibá añár video sa. Añí bóinor nam no dórir. Bóin ibáre bóle uggúa edis ittá koume WhatsApp or mazé mani háraf chatting gorér. Bóinnoye bála Hindi leki zane. Toi íte ítare bóinnoye juab dedde, añí e thaipor maiyafua no, tui ze thaipor buzór añáre, añí hé doronor hé thaipor maiyafua no, tui añáre endilla háraf háraf mesej ókkol no dis, en hoiyé. Bóinnoye añáre buzár di na. Te ibáye zehón, bóinnoye zehón héndilla goríyore juab diyé manúic ibáre, bóinno biyata, bóinnottú fuain ó asé. Añáre beggún buzái ibáye. Hétukkúnor mazé añárar Ruáingga bóin ibáre, ibá decóttu neille de bóle bicí cóñço hále, Indiyar mazé táke. Híbare fua ibáye ki goijjé, edis ittá fua ibáye, ekkuare bidiyor fail, 20, 100, 80 ba 90 ba bidiyor fail diyé. Zin beggún añárar Ruáingga bóinaindor bidiyo. Zin hósara bidiyo. Tuáñra endilla no hoddó ni, tui endilla no hoddó ni, tor zat tor koum ódde saiya. En hoiyóre ibáre ki goijjé, bidiyo ín bóle beggún diyé. Te bóinnoye añáre WhatsApp or mazé nok goríyore agottún chatting goijjé, leikké, bála gorí leikké. Fore zehón añí reply goijjí, añáre ín hoi aiccé. Te íbaye hoódde ín dekí baade buzí faijjí de ki añárar maiyafuain, añárar bóinain hoddúr borbad gorí dibe hoódde maiyafua íbaye. Te añí íbare buz dilam, ó bóin, beggún honor dilla no, kissú kissú goródde ói social media, smartphone lot faiyóre añárar bóinain kissú demak sára, ahol sára asé dine goródde ói. Yíanolla tuáñttú ocánti ówa no foribó. Fottí koumor bútore gom hóraf asé. Kintu hínottún gom hórafor uggúa limit asé. Zehón beci ói zargói hoódde óile koum íbar duniyar mazé bodnami beci ói zagói. Añára incállah zeddúr fari, añárar bóinaindóre buzát así, ijjotor bútore táibolla, fordar bútore táibolla, ager ze nam accíl uggúa gom nam, bála nam añárar koumor maiyafuaindór, nam ínoré agor dóilla gorí dóri rakíbolla, basai rakíbolla, añára kucíc gorír, hámica social media mazé abas ókkol di. En hoiyóre bóinoré mui buz diyóre kol haçi diyóm. Te hoóidde aziya hoóñtte gura hal uggúa niyeli giyói de decóttu uggúa añárar Ruáingga bóin, híbaye edde oinno koumor muntu muk no faiyóre añáre ocánti zahér gorér. Aijja hoitó ba bidiyo ibá bóin íbaye sar. Te yíanolla hoóidde mor bazi ókkol, mor murubbi ókkol, hás gorí zedin seder beder bidiyo, foto totu, mane zin social media mazé aiyér, ín beggún beciccá. 90% kemottún aiyér de. Mor bóinain, mor juan bóinain, mor juan óibar tói edé bóinain, 20 bosóror nise, 25 bosóror nise, 10 bosóror uore zin bóinain asó, meherbani gorí tuáñrar ijjotoré tuáñra basó. Honó uggúa morotfuaye tuáñre tuáñr córil daháito hoiyé bidiyo kol mazé no daháiba, noóile íte mone hoilé tuáñra zodi só hoóde tolle aijja lóti añálla relations cancel. Tuñí cancel gorí félaiba, tuáñr córil ítare no daháiba. Tuáñr ekkán gar hoós sára seder beder foto tará no diba. Ínottún basi táko, házaro bidiyo añárar bóinaindór social media mazé duñrer. Zin dekíle añárattú corom lage. Toi social mediattún bidiyo no háze, maincór mobailottú bidiyo no háze, gom jinis háze de, hóraf kun honikkottú no háze, ín save gorí raké maincé. Toi tuñí muk keén gorí deháiba, háilla binna tuáñre íte no óile areggúa beçar átot giyó. Beça íba ín dekíle tuáñre zindigi bosór zalaibó. Tuáñre zindigi bosór gín goríbo. Tuáñre hámica íte hóraf nozore saibó. Tuñí tar hañsé hámica cóñço táiba. Héeñtte tuñí ín buzái no faribá, zin tuñí previously gorí félaiyó. Meherbani gorí tuáñr ijjotoré tuñí basaibólla kucíc goró. Seder beder nas gan dance goríyore, ar uggúa morotfuaye bidiyo gorér, tuñí ammá zaiyóre dance goríba, nasiba, hín dekíba de háilla binna TikTokot, likes, social media, Facebook, YouTube mazé duñrer. Toi tuáñttú corom no lage? Tuáñr ma bafottú, tuáñr báiyottú dekíle corom no laibo? Tuáñr somajor mazé tuáñr ma bafe muk dehái faribó né? No faribó. Ehón ze uggúa screenor mazé foto dekór, ze uggúa bái galor mazé fan golai diyóre, bloody nut, ítar Facebookor mazé añí dekkí. Íte kemot táke. Ítar Facebookor mazé góli sai de, ítar kemot táke de na nai, ítar activity foto ókkolor mazé buzá giyé. Ítar honikka lop faiyén hoódde óile tába suwat diyóre ítar Facebook delete gorí félaiba. Añí ítarare abbar mana gorír, mor bóinain, kemot táko ba decór bútore táko, oinno decót táko. Honó uggúa morotfuare bidiyo kolor mazé tuáñre saibólla saiyé no deháiba. Bidiyo gorí dito hoiyé no diba. Hín 2 din baade tuáñr loi tálle bazabazi óile mottor maincór mobaile mobaile. Añáre edin ezzone ekkoré 19 bidiyo di. Añí uggúa amma goli saiyóre beggún haçi félaiyi. Toi endilla borbad zaigói fare de añárar boinain. Eddúr borbad giyói de niya. Afsus, haré hoiyúm. Sef siñçile gat fore, kuroil maille fot fore. Hók hotá hoó foredde yián óiye de añár mojburi. Acá gorídde añár murubbi ókkol, añár ma baf ókkol, bái boinain ókkol, tuáñra tuáñrar zerfuaindóre endilla bura hamottún rukíba bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.